Lamsogo tinini Kokborok koktwma, ang norok logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwma rok wngkha. BJP ni MLA Ashish Das Bidhan Sabha ni adong wngna bagwi chukya hwnwi sakhlai rikha Bidhan Sabha ni achukphang Ratan Chakraborty. BJP ni MLA Ashish Das Bidhan Sabha ni adong wngna bagwi chukya hwnwi sakhlai rikha Bidhan Sabha ni achukphang Ratan Chakraborty. Manglak mungsa haphangni sep sabrok. Chwrangsalo Bubagra khor agulni achukphangni khotolo kaisa koktwma thumnani panda khlai omo hai hwnwi no kok sawi khwnarikha. My notice, along with the copy of the petition, along with its annexures, were already delivered to the addressee of Sri Ashish Das. The matter being put up to me by the Secretary of the Assembly, I passed an order on 3/11/21, asking to obtain official confirmation of service. In response to the letter was received from Superintendent of Post Offices, Agartala Postal Division, vide number CPT miscellaneous 2021, dated 8/11/21, that the speed post article being eto eto has been delivered on 30/10/21 for Choto Surma BO under Kamalpur SO, as intimated by Superintendent of Posts, Dharmanagar Division. Thereafter, the matter was put up before me again on 12/11/2021. As no response was received from the respondent Ashish Das, I ordered the matter to be put on 26/11/21. I further ordered the matter to be proceeded ex parte if no response was received from the respondent within 26/11/21. This order was sent to the respondent Sri Ashish Das MLA by speed post, vide consignment number eto, which was returned unserved on 24/11/21 with the remark addressee absent. Thereafter, the matter being posted on 26/11/21, I ordered for reissue of my order dated 12/11/21 to the respondent Sri Ashish Das MLA, again fixing 14/12/21 for ex parte hearing. This time I directed for service of notice upon the addressee Ashish Das MLA through the office in charge of Kamalpur Police Station. On 3/12/21, applicant Srimati Kalyani Rai submitted an additional affidavit along with annexure stating that while in her petition she sought for a presumption from the reported actions of respondent Sri Ashish Das MLA regarding his having suffered disqualification to the 10th Schedule to the Constitution of India by his subsequent reported action, it was now clear that the respondent Sri Ashish Das MLA has since joined All India Trinamool Congress Party, within bracket, thereinafter referred as TMC, on 30/10/21, thereby being liable to be disqualified from being a member of the Tripura Legislative Assembly. আমার সাংবাদিক বন্ধুদের আমি ইংরেজি নববর্ষের আন্তরিক শুভেচ্ছা, প্রীতি, অভিনন্দন জানাই। আজকে একটা বিশেষ গুরুত্বপূর্ণ বিষয় নিয়ে আপনাদের আমন্ত্রণ করা হয়েছে। সেটা হচ্ছে বিধায়ক আশিস দাস, 46 নং সুরমা এসসি কেন্দ্রের বিধায়ক, বিগত বেশ কয়েক মাস যাবৎ ওনার আচার আচরণ এবং দল বিরোধী কথাবার্তা এবং অন্য আরেকটি রাজনৈতিক দলে প্রকাশ্যে যোগদান, এই বিভিন্ন বিষয়গুলো আমাদের সামনে এনেছেন শ্রীমতী কল্যাণী রায়, wife of Shri Dinesh Chandra Saha, Member of Tripura Legislative Assembly, petitioner, versus Shri Ashis Das, son of Shri Khagendra Chandra Das, Member of Tripura Legislative Assembly, respondent. আমি আজকেই এ সম্পর্কে দীর্ঘ বিচার বিবেচনার পর, সুযোগ সুবিধা দেওয়ার পর আমি আজকেই অর্ডার সই করেছি। আমি এটা আপনাদের পড়ে শোনাচ্ছি, তার পরবর্তী সময় আমি কথা বলবো। An application under paragraph 6 of the 10th Schedule to the Constitution of India, supported by an affidavit, was filed by Srimati Kalyani Rai, Member of Legislative Assembly, praying for determination of the question as to whether the respondent, Sri Ashish Das, a member of the Legislative Assembly Tripura, has become subject to disqualification for being a member of the House under the provisions of the 10th Schedule to the Constitution of India. The petitioner prayed for further appropriate steps as mandated under Rule 8 of the member of the Tripura Legislative Assembly, within bracket, disqualification on ground of defection rules, 1986, hereinafter referred as Rule of 1986. The application was received at my office on 25, mane 25th 10/2021, whereupon the same was put up before me. I passed an order on 26/10/2021 for checking as to whether the petition filed by Srimati Kalyani Rai, member of Legislative Assembly, thereinafter referred as MLA, was in conformity with the rule of 1986. Thereafter, the petition having been checked and found to be in compliance with the requirements prescribed under the rules of 1986, I vide my order dated 27/10/21, ordered for forwarding the copy of the petition along with its annexures to the sole respondent, Sri Ashish Das, MLA, inviting his comments in writing within 7 days. Office report reveals that the notice was issued to Sri Ashish Das, MLA, by a speed post record and was ordered by me on 4/12/2001 to be put up within the fixed date. Meanwhile, the copy of my order was forwarded to respondent Sri Ashish Das, MLA, to be served through officer in charge, Kamalpur Police Station, which returned from the officer in charge, Kamalpur Police Station, vide despatch number eto, dated 14/12/2021, informing the Secretary Tripura Legislative Assembly that one officer from this PS has been to the house of the Ashish Das, MLA, 456 AC, but he was not found available in his house. Neither any of his family member is found available, and his house is found under lock and key. On being asked to local residing labour, they informed the Ashish Das along with his family presently residing at Agartala, and since few months they did not came to this house. Finding no other way, the said officer pasted one copy of the order sheet in the front door of the house of Sri Ashish Das in presence of witnesses and taken photographs and also obtained signature of independent witness for record and references. The case was thereafter put up on the fixed date, 14/12/21, on which date the petitioner Srimati Kalyani Rai, MLA, was personally present. However, the respondent Ashish Das, MLA, was absent. As already ordered earlier, I heard the petitioner Srimati Kalyani Rai, MLA, ex parte, and reserved my order. Regarding service of notice of respondent Sri Ashish Das, MLA, I checked with the record of the Assembly Secretariat and verified that the address of the respondent Sri Ashish Das, MLA, as given in the disqualification petition by the petitioner Srimati Kalyani Rai, MLA, was the only recorded residential postal address of the respondent Sri Ashish Das, MLA. In fact, all his travelling allowances bills were made and drawn showing the said address. Son of Sri Khagendra Das, Member of Legislative Assembly from number 46 Surma SC, resident of village Choto Surma, PA Choto Surma, PO Choto Surma, PS Kamalpur, District Dhalai, Tripura, PIN number eto, Tripura as his only address. Under these circumstances, I had no alternative but to conclude that the notice were duly served under the addressee, respondent Sri Ashish Das, MLA. The uncontroverted statements of the disqualification petition filed by Srimati Kalyani Rai, MLA, along with her additional affidavit dated 3/12/21, along with their respective annexures, being home the fact that several local newspapers published from Agartala, which are widely circulated in the state of Tripura, had reported during the period of 5/10/21 till 8/10/21 that respondent Sri Ashish Das, MLA, tonsured his head beside the river Ganga at Calcutta as a prelude of his joining TMC. Respondent Sri Ashish Das, MLA, reportedly made scathing remarks against the ruling Bharatiya Janata Party, within bracket hereinafter referred as BJP, which were also widely publicized in several newspapers. Some newspapers' report went to the extent of reporting that respondent Ashish Das, MLA, had in fact left BJP and joined TMC, while some others reported that responses, Ashish Das, MLA, was already knocking the door of the TMC and waiting for appropriate time to formally join TMC. He termed his act as head tonsuring to be a symbolic act of penance for having joined BJP and further promised not to grow hair on head till he had removed BJP from the seat of power at Tripura. The copies of all these newspapers publications are annexed as annexure. A series of, at pages 9 to 27 of the petition, the supporting statements on oath are pursued at paragraph 2 by Roman 3 of the petition. Admittedly, the respondent Sri Ashish Das MLA was nominated as a candidate of BJP to contest election from number 46 Surma SC Legislative Assembly constituency in the last general election. He was declared returned as a candidate of BJP to the 12th Tripura Legislative Assembly and had been a member of the legislative party in the House. দীর্ঘ সময় প্রসেস করার পর সংবিধানের বিভিন্ন দিক বিচার বিবেচনা করে এবং বিভিন্ন সময় আশিস দাস যেভাবে প্রায়শ্চিত্ত করার নামে মাথা মুড়িয়ে বিজেপির বিরুদ্ধে বিষোদগার করেছেন এবং কোনো অবস্থাতেই তার মাথায় চুল গজাবে না, তার এই প্রায়শ্চিত্ত বিজেপি শেষ না হওয়া পর্যন্ত। এবং এখানে বিজেপি মঞ্চে উঠে দাঁড়িয়ে তিনি এই টিএমসির, তৃণমূল কংগ্রেসের মঞ্চে দাঁড়িয়ে তৃণমূলের পতাকা গ্রহণ করেছেন এবং তৃণমূলের পক্ষে কাজ করে চলেছেন বিভিন্নভাবে। তো আমি দুঃখের সঙ্গেই ঘোষণা করতে বাধ্য হচ্ছি, সংবিধান প্রদত্ত ক্ষমতা বলে আমি 10th শিডিউলের অন্তর্ভুক্ত 2 নং এবং within bracket 1, within bracket A ধারা অনুযায়ী আমি আজ উক্ত 10 নং অনুচ্ছেদের 6 নং ধারার ক্ষমতা বলে সুরমার 46 সুরমা এসসি কেন্দ্রের বিধায়ক শ্রী আশিস দাসকে বিধানসভার সদস্য পদে আসীন থাকার অনুপযুক্ত বলিয়া সিদ্ধান্ত গ্রহণ করিয়াছি। কাজেই আমি দুঃখের সঙ্গেই জানাচ্ছি যে একজন তরুণ বিধায়ক এভাবে চলে যাওয়াটা আমার কাছেও, মানে, দুঃখের সঙ্গেই আমাকে উল্লেখ করতে হচ্ছে, কিন্তু আইনের কাছে, সংবিধানের কাছে আমরা বাঁধা। কাজেই সেই সংবিধান মোতাবেক দীর্ঘ সময় পর্যবেক্ষণের পর এবং সমস্ত প্রস এন্ড কনস বিচার করে তাকে যথেষ্ট সুযোগ দেওয়ার পরেও তিনি যখন রেসপন্স করেন না এবং খামখেয়াল খুশি মতো চলছেন, এটা সংবিধান অ্যালাউ করে না। কাজে সেই ক্ষমতা বলে আমি তাকে বিধানসভার অযোগ্য বলিয়া ঘোষণা করিতেছি। Second, please. As per the records of the Assembly, in this current 12th Legislative Assembly of Tripura, the BJP legislator party is composed of 36 MLAs. There is no issue of any merger so as to save the vice of disqualification suffered by respondent Sri Ashish Das MLA under paragraph 2 within bracket 1 within bracket A of the 10th Schedule to the Constitution of India by an application of the exception of paragraph 4 of the said schedule. Hence, I hereby decide in exercise of my jurisdiction vested under paragraph 6 of the 10th Schedule to the Constitution of India that respondent Sri Ashish Das, MLA, in relation to whom the present disqualification petition has been preferred, has become subject to disqualification under 10th Schedule to the Constitution of Tini swrangsalno Bubagra Khor Aguli Rabindra Bhavan BBMC rwngnok kotorni rwng serna lamsong panda khlaijakha. Tini swrangsalno Bubagra Khor Aguli Rabindra Bhavan BBMC rwngnok kotorni rwng serna lamsong panda khlaijakha. Manjakha hasteni rwng montri Ratanlal Nath, kuchuk rwng tangbedini dagiphang NC Sharma, Sakhadi Board ni Chairman Rajiv Bhattacharya, Tripura Cha Unnayan Nigom ni Chairman Santosh Shah khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok sana thangkhe hasteni rwng montri Ratanlal Nath sakha, tinini o pandao jerok manjak phaikha, borok jotono smart tei hasteni rwng montri jeswk mansak sakno update khlaina sakha. Aboni logi logi bo teibo sakha, tinini o panda Ma Saraswati tei Swami Vivekananda ni mangpili bo thepajakha, tamoni hinba rwng swrwngnairok teibo bwskango agugwi manthun o naharmung twino. শুভেচ্ছা জানাই। থাকে না। আমি আজকে আপনাদের সবাইকে ইন্টেলেকচুয়াল নয়, ইন্টেলিজেন্ট নয়। তোমরা বর্তমান যুগের ছাত্রছাত্রী, তোমরা অনেক বেশি স্মার্ট। আমি তোমাদের মতো আপডেটও নই। যতদিন বাঁচি, ততদিন শিখি। তোমরা এখানে সরস্বতী, মা সরস্বতীর ফটো লাগিয়েছো, স্বামীজির ফটো লাগিয়েছো। সারা পৃথিবী, শুধু ভারতবর্ষ নয়, ভারতবর্ষ তো অবশ্যই, সারা পৃথিবী এখন স্বামীজির আদর্শ চলছে। স্বামীজি বলেছেন, "All power is within you. You can do anything and everything." মানে, তোমার সমস্ত ক্ষমতা রয়েছে, তুমি যে কোনো কিছু করতে পারো এবং সব কিছু করতে পারো, এই ক্ষমতা তোমাদের রয়েছে। এবং উনি বলেছেন, নিজের জীবনের ঝুঁকি নিন, যদি আপনি জেতেন তাহলে নেতৃত্ব করবেন, যদি আপনি হারেন তাহলে অন্যদেরকে সঠিক পথ দেখাতে পারবেন। এবং education is the most powerful weapon which you can use to change the world, Nelson Mandela বলছেন। তোমরা একটা পর্ব শেষ করে এসছো এবং গুরুত্বপূর্ণ একটা পর্বের সফল সমাপ্তির পর তোমরা সম্পূর্ণ নূতন এবং মুক্ত গানের রাজ্যে প্রবেশ করছো। এখানে রয়েছে গান চর্চার উন্মুক্ত অবকাশ। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, Agent Code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok. The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi man. Kwraksalo Bubagra Ghor Agulini Astabolo luku kuthum pandao hakotorni montri bokhorok Narendra Modi kok samano twi kok phirokha kebengwi budoli adong Manik Sarkar. Kwraksalo Bubagra Ghor Agulini Astabolo luku kuthum pandao hakotorni montri bokhorok Narendra Modi kok samano twi kok phirokha kebengwi budolni adong Manik Sarkar. Swrangsalo yaksi budolni haste habanogo kaisa koktwma thumnarokni panda khai Manik Sarkar montri bokhorokni chukli kok tei tatal kokno twi kok phirokha. Bo samani Tripura o double engine haphangni swkang hamkraini lamao brake nangkha tei kese kereng haphang hinwi. Bo teibo sakha, montri bokhorok hasteni birkhung, malkhung, kolok tei lamani sepsamno twi mungsa laibuma saimaya. Yaksi budolni joraono haphangni phasing twi joto samung humung chengjakmani hinwi bo kok sakha. গতকালকে আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী আগরতলায় এসেছিলেন। আমরা যখন আপনাদের সাথে মিলিত হয়েছি কথা বলবার জন্য, সম্ভবত প্রায় এই সময়েই প্রধানমন্ত্রী সরকারের আয়োজিত যে সভা বিবেকানন্দ ময়দান উপস্থিত হয়েছেন, তার কিছুক্ষণ পরে তিনি কথা বলেছেন। 22-24 মিনিট কথা বলেছেন। আমি তার বক্তৃতাটা শুনেছি। আমি কোনো রকম ভূমিকায় না গিয়ে প্রধানমন্ত্রী মহাশয়ের দেওয়া যে ভাষণ শুরু যেভাবে করলেন, তার পরিপ্রেক্ষিতে আপনাদের সামনে দু চারটি কথা বলবো। আমার মনে হয়েছে এটা প্রাসঙ্গিক। শুরু করলেন কি দিয়ে? ডাবল ইঞ্জিনের সরকার আসার আগে নাকি ত্রিপুরায় উন্নয়নের ব্রেক কষা ছিল। আর দ্বিতীয় অভিযোগ হচ্ছে ভ্রষ্টাচারের গতি বাড়ছিল, প্রগতি হচ্ছিল ভ্রষ্টাচারের। এই দুটো হচ্ছে মূল বক্তব্য। এটা অনেকটা নগরের নির্বাচনের আগে বেআইনিভাবে নির্বাচনী বিধি ভেঙে দিল্লি থেকে গ্রামীণ গৃহ প্রকল্পের যে টাকা তিনি ব্যাংকে ব্যাংকে দিলেন, সেখানেও 24 মিনিট বক্তৃতা করেছিলেন, সেটাও আমি শুনেছি। সেখানেও প্রায় একই সুরে কথা বলেছেন, কিন্তু সুনির্দিষ্ট কোনো অভিযোগ তিনি উপস্থিত করতে পারেননি, কালকেও পারলেন না। তাহলে উন্নয়নের ক্ষেত্রে ব্রেক কষা ছিল। আমি কি সবিনয়ে জিজ্ঞেস করতে পারি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে আপনাদের মাধ্যমে, যে এয়ারপোর্টটি উদ্বোধন করবার জন্য প্রধানমন্ত্রী এসেছিলেন, এটা গড়ে তুলবার জন্যে উদ্যোগ, লড়াই, সংগ্রাম কখন শুরু হয়েছিল, কাদের সময় শুরু হয়েছিল, কারা এটাকে মাটিতে নামায় আনার ক্ষেত্রে সাফল্য অর্জন করেছিলেন? পূর্বতন সরকার। শুরু হয়েছিল কি দিয়ে? শুরু হয়েছিল কলকাতা থেকে ত্রিপুরাতে ফ্লাইট আসা যাওয়া করতো, দিল্লি তো প্রশ্নই ছিল না। বামফ্রন্ট সরকার যখন, সংখ্যা খুব কম, সকালে গেলে সন্ধ্যার সময় যেতে হতো। কেন ফ্লাইট বাড়বে না, এ দিয়ে শুরু হয়েছিল। বাজপেয়ী সাহেব তখন প্রধানমন্ত্রী। এটার পরিবর্তন হয়, চাপ দিয়ে কিন্তু আদায় হয়। তারপরে দিল্লি থেকে আগরতলা, আগরতলা থেকে দিল্লি কেন ফ্লাইট পাওয়া যাবে না, সেটাও চালু হয়। যদিও সরাসরি না, দিল্লি থেকে কলকাতা, কলকাতা হয়ে আগরতলা, আগরতলা থেকে কলকাতা হয়ে দিল্লি, আবার দিল্লি হয়ে আগরতলা, আগরতলা থেকে গুয়াহাটি হয়ে দিল্লি শুরু হয়েছিল। এটা টিনের ছাউনিতে এয়ারপোর্ট চলছিল। আমি আমার কলেজ জীবনের অভিজ্ঞতার কথা বলছি। লড়াই করে সেই সময়ে বামফ্রন্ট সরকার কেন্দ্রকে বাধ্য করেছিল এটাকে নূতন করে তৈরি করো। এখন যেটা আমাদের কাছে পুরনো হয়ে গেছে, এটা আমাদের সময় কিন্তু লড়াই করে আদায় করা এই খানিকটা উন্নত বাড়ি। কারা করলেন? তখন ডাবল ইঞ্জিন ছিল কোথায়? তারপর এটাতে হচ্ছে না। আমরা বললাম, আন্তর্জাতিক মানের এয়ারপোর্ট তৈরি করো, বড় এয়ারক্রাফট যাতে নামতে পারে তার ব্যবস্থা করো, এবং এই সাথে কার্গো সিস্টেম যাতে থাকে, এটাকে অ্যাভেলেবল করার জন্য এয়ারপোর্টের মধ্যে সেই ধরনের বৈজ্ঞানিক দৃষ্টি নিয়ে মালপত্র লোডিং আনলোডিংয়ের ব্যবস্থা করো। শুরু হলো। বহু গায়না বাজনার পর কেন্দ্র থেকে আমাদের বলা হলো, জায়গা তোমাদের দিতে হবে, এর কোনো খরচাপাতি আমরা বহন করব না। আমরা গ্রহণ করলাম। একটা প্রথম মাপ দিলেন যে এই রানওয়েটা একদিক থেকে আরেক দিক কতটা করতে হবে বড় এয়ারক্রাফট নামাবার জন্যে। আমরা গিয়ে দেখলাম, তাতে প্রায় গোটা 30-33 বাড়ি পড়ে যাচ্ছে। দায়িত্ব নিলাম আমরা। কথা হলো, বিকল্প জায়গা হলো, ঘর তৈরি করে দেওয়া হলো, রাস্তা তৈরি করে দেওয়া হলো, পানীয় জলের ব্যবস্থা হলো, বিদ্যুতের লাইন নিয়ে যাওয়া হলো। 35 কোটি টাকা খরচ করেছে রাজ্য সরকার, এক পয়সাও দেয়নি কেন্দ্রের সরকার। তারপর বাড়ির মডেল কি হবে, এ নিয়ে 2 বছর কাটিয়ে দিল, প্রায় 1.5-2 বছর। এরপরে হঠাৎ করে বাড়ি তৈরি করার আগেই বলল যে না, বড় এয়ারক্রাফট নামতে গেলে পরে আরও জায়গা লাগবে, তাহলে কি করতে হবে? আরও বাড়ি ভাঙতে হবে। আমরা বললাম, দরকার নাই, এই লেংথে যে এয়ারক্রাফট নামতে পারে এটাই যথেষ্ট, এর চেয়ে বড় দরকার নেই আমাদের। আমরা কাউকে মানে ভূমিচ্যুত, গৃহচ্যুত করতে পারবো না, এখানেই করতে হবে। যখন এই ডিটারমিনেশন দেখলেন, তারপরে এই বাড়ির প্রশ্ন আসলো। মডেল আমরা বললাম, ঠিক আছে, শুরু করুন, দেরি হচ্ছে। আবার চাপ, ত্রিপুরার মানুষ, সরকার মিলে কেন্দ্রের উপর চাপ সৃষ্টি করার পর সেটা ফাইনাল হলো, টেন্ডার হলো এবং কাজ শুরু হলো বামফ্রন্ট সরকার থাকার সময়ে। তখন 1 বছর বামফ্রন্ট সরকার কাজ করছিল। তো এখানে এসে বলে দিলেন যে উন্নয়নের কাজে ব্রেক কষা ছিল। এই ইতিহাসটা জানা আছে কি প্রধানমন্ত্রীর? কে তাকে তথ্য দিয়েছেন? অথবা জেনেই এটাকে চেপে যাচ্ছেন, ভাবছেন যা খুশি বলে যাবেন আর মানুষ তা গ্রহণ করবেন। ভাবেনটা কি নিজেকে? তারপর রেলের প্রশ্ন আসলো। রেল আপনারা কি করেছেন? কিচ্ছু করেননি। আমরা যখন কলেজে পড়ি, তখন থেকে রেলের আন্দোলন ত্রিপুরায়। দশরথ দেব, বীরেন দত্ত যখন এমপি হয়ে দিল্লিতে যান, জওহরলাল নেহরু প্রধানমন্ত্রী, ত্রিপুরার কতগুলো গুরুত্বপূর্ণ প্রাসঙ্গিক বিষয়ের উপর দাবি তুলতে গিয়ে বলছিলেন, দেশ ভাগ হয়েছে, ত্রিপুরা একটা প্রান্তিক রাজ্য, পাশে বাংলাদেশ, ওই দিক দিয়ে যাওয়ার কোনো সুযোগ নাই, রেল ওখানে পড়ে গেছে, ত্রিপুরায় রেল করতে হবে। গ্রহণ করেনি, বিরোধিতা করেনি। সেই রেল করার আন্দোলন প্রথম ছাত্ররা, যুবকরা হাতে নেন, তারপর গণতান্ত্রিক অংশের মানুষ অংশগ্রহণ করেন এবং প্রগতিশীল শক্তি, বামপন্থী শক্তি অংশগ্রহণ করেন। অন্যান্য রাজনৈতিক দল, নাম আমি এখন নাইবা বললাম, তারা এই আন্দোলনটাকে ধূর্চার করেছে, বলবার চেষ্টা করেছে, বামফ্রন্ট সরকার চাকরি দিতে পারছে না তো, কাজে রেলের কথা বলে যুবকদেরকে বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছে। অদ্ভুত কথা। রেল ছাড়া তো শিল্প হবে না, শিল্প না হলে চাকরি কোত্থেকে হবে? তো ভুল কি আছে? কিন্তু আন্দোলনটা বিরোধিতা করেছে, শুধু বিরোধিতা না, যাতে দিল্লি সরকার ত্রিপুরায় রেল সম্প্রসারণের উদ্যোগ না নেয়, পলিটিক্যালি সেই সমস্ত শক্তিগুলো ত্রিপুরার বিরুদ্ধে শত্রুতা করার চেষ্টা করেছে। কিন্তু সমস্ত বেড়াজাল ভেঙে ত্রিপুরার লড়াকু মানুষ বামফ্রন্ট সরকারকে সাথে নিয়ে কেন্দ্রকে বাধ্য করেছে আগরতলা না, সাব্রুম পর্যন্ত রেল লাইন নিয়ে যেতে। আপনাদের জানার জন্য বলছি, নূতন সাংবাদিক বন্ধু অধিকাংশ, এই যে উত্তর ত্রিপুরা থেকে আগরতলা আসার পথে সন্ত্রাসবাদীদের দৌরাত্ম্যে রেলের সার্ভে এবং লাইন পাতার কাজ সমস্যা হচ্ছিল। রাজ্য সরকার দায়িত্ব নিয়ে টিএসআর বসিয়ে কেন্দ্র থেকে কোনো পয়সা না নিয়ে খরচ নিজেরা বহন করে নিরাপত্তা দিয়ে এই রেল লাইন বসাবার কাজে সাহায্য করেছে। রেলের নেতৃত্ব বলেছে, এরকম ঘটনা ভারতবর্ষের কোনো রাজ্যে নাই। এটা ব্রেক কষার সরকার। প্রধানমন্ত্রী বলে গেলেন, বেমক্কা, এটা দায়িত্বশীল প্রধানমন্ত্রীর দায়িত্ব পালন হলো না। ইতিহাস জেনে কথা বলার চেষ্টা করুন। আপনার তো নিজের কোনো আন্দোলন সংগ্রামে, গণসংগ্রামে অংশগ্রহণ করার অভিজ্ঞতা নাই, আর দলের তো স্বাধীনতা সংগ্রামেও অংশগ্রহণ করার কোনো, মানে, দৃষ্টান্ত নাই। এ তো ব্রিটিশের পা চাটা ছিল, তেল মেখেছে, সেখানে ছুরি মেরেছে ভারতবর্ষের স্বাধীনতা সংগ্রামে। স্বাধীনতার পরেও জনস্বার্থে কোনো আন্দোলনে আপনাদের ভূমিকা নাই। আমি আপনাকে নিয়েই বলছি, তার জন্য আপনি এই সমস্ত কথা বলতে পারলেন। সে লাইন সাবরুমে নিয়ে গেছি আমরা। কি বক্তৃতা করলেন? এখন বাংলাদেশের সঙ্গে লাইন হবে। আপনার কৃতিত্ব কি? আপনাদের Tiprasarok haphangni manthairokno manya no manya, aboni bisingo je sakni thai tongma sudo se haphangni lamarokno rima bai rang rinai hwnwi kok rijak phano rangrok manya wngwi jwngjalo kwlai ma tonglaio. ADC o Tipra Motha haphang khamani simi salbrum kwrwngsaya kwrwngsa thaio juda juda samung bwtangni bisingtwi lukurokno chubamung rwjagwi tongo. Abo hai kheno tini swrangsalo Hejamara sub zonal ni amchaio masing muli rijum bagma panda songchajakha ADC haphangni luajimung bai. Manjakha MDC Rabindra Debbarma, West Zone ni Chairman Ranjit Debbarma agosok. Pandao kok sana thangwi borom gwnang West Zone ni Chairman sakha, ADC haphangni saktharma bai hangraini swkang kami thwgwi khorok 13 lukurokno masing moli ri kutung bagna bagwi chaithokjagwi tongo. Bagjaknai jotoi kai char sai blanket. Aswk simiya kwtal sub zonal habono phiyokna bagwi bo kok sakha. Tini nono je ADC haphangni bwkhaktwi nono kombol bagwi tongmani nini bahai ma tongkha? Kaham kwrwngno, kaham no wngkha. O kombol manwi. Nini bwkha tora tongthokha? Nini para khai? Hejamara. Hejamara para kwtal. Nini ponchayat boro? Baikunthapur. O kwchangmani jorao kwrwirokno kwchang tongmani o kisisa phano kwchangmani yok rinani hwnwi chwng kaisa je uddog nahakha, omoni pholno tini chwng norokno komol bangnani thangwi tongo. Chini ADC haphang 8000 komol sara Tripura bangnani bagwi chwng kok khaijak. Chwng bagwi naikha, protekta village o 13 jona khai rwi mano. Tai kisisa bara tongo, so derek bara tongo, abo bo kwbangma mungni phataro tongo, borokno budai abo oro rinani chwng chaithoknai. Hingkha khe abo wngkha sara Tripura o se, chini oro khe khlaino saimanya. Hingkha khe omtwi hai kheno chwng twrwk twrwk khai chwng buini budget kwchamo khai hapaimani, chini rang puisa ekdom kunu somoi phaimani. Tobo phano kha tongmani bagwi chini bubagra maya gwnangni bagwi chini jara tabuk chongjaknai tabuk EM, CM, Deputy CM, chini MDC song jottoni chaitokmani bagwino chwng tini oro yapri phai mankha. Chwng uansukha, kwbangma borok kubuino somoyo komol bago, patla patla, chikon chikon. Kintu chwng uansukha chini ADC haphang kaisa kaham kom borokno ri phano, taklai ri maya phano, kisa kaham sai rwani hwnwi no taklai komol bo kaham sai nai rikha. Mumiyano zonal ni hoite rohor baikha, jotono chini je zonal ni under, West zonal ni under o Sipaijala no bo rohorkha. Chini oro kaisa baibo kaham no hinwi mano. Joto jaga o chwng o komol ni bokhok no phurogwi manliya miya. Chini oro ang khobor thumma khe Hejamara bokhok joto da manbai khe sara rok joto rohor bai khe hinwi sao. Hwnkhe ang officer rok no khobor nakha, budoi Khumulwng bai Mandai ni khe joto bokhok manliya na. Borok no kaham se wng tongma ri sinai. Jai hok, chwng twrwk twrwk khai nai tongo. Hwnkhe omtwi hai khe no chini o je sub zonal office, modo buini jaga o hwnwi khanao, chwng composite kaisa office khlainani bagwi jotono taklai chwng ma chajiroknai. Chini omo duita wngwi thanai. Hwnkhe kai duita wngmani pore chwng siddhanto nanai je o sub zonal no kaisa to chwng ayang Borkathal digi o thanai. Tei kaisa oro da tongnai, nayang Simna da thanai. Abo to porborti somoi siddhanto wngmano. Jahate khe chini nok gana o, nokni nok gana o khaiwi, jahate khe chini modo buini jaga o hwnwi khanao, chwng composite kaisa office khlainani bagwi jotono chaklai chwng ma chajilwngnai. Chini omo duita wngwi thanai. Hingke duita wngmani pore chwng siddhanto nanai je o sub zonal no kaisa to chwng ayang Borkathal digi o thanai, tei kaisa oro da tongnai, nayang Simna da thanai. Abo to poroborti somoi siddhanto wngmano. Jahate khe chini nok gana o, nokni nok gana o khaiwi, jahate khe chini wngkha sorkari ni sep sak norok mannani bagwi mo chini ADC hapang chaitogwi tongo. Aboni bagwino sara Tripura tabuk kwbangma jaga zonal office swlamjakha, sub zonal office khlaijagwi tongo. Kai motwi hai khe no sara Tripura o tini chwng norokno komol rimani hai o hangraini swkangno jotto zonal ni odino, sub zonal ni odino komol bakjaknai kwrwi rokno thinango bo chwng jara maya rokno chwng budget agami bosoro rwding rok khe chwng baknai, khwtwng bo baknai, hingke sep sap bo chwng khaijagwi tongo. Hingke aboni bagwino takhuk bukhukrok jara tini oro mung list o kwlaiya phano norok kha hamya ta wngdi. Next o chwng borokno chaitoknai. Norok oro select khai tini o chini village committee ni chairman no dus ta khaidi, member no dus ta khaidi. Borok bo jotodur sombok kwrwino no nai rinani bagwi borok thik khai kwlaikha. Hingke chini borok rok kisa khe no koi mano. Mo member rok se wngkha khaikha na. Mo village committee chairman se amtwi khaikha na, amtwi hing mano. Amtwi ya. Actually chini wngkha se rang kom bani bisingo se chwng norokno musi kai phano bo khairwi mankha. Omo se chwng bubagrano chwng chini hamari ma rinai, bubagra osusto, baire o treatment khainani thango, ang miya phone khaimano manliya, hikai tamo sanai, chini borom gwnang MDC tongo, bo norokno teibo kok sai khna rinai, tini komol bakmani jotono janjani wngkotwi mo ani colour motwi mankha, bo nakha motwi ri khamtwi tai hinlaidi, je manmani tlang thani, chini borom gwnang songrok kaisa kainwi bakmani pore tei baki chini sub zonal officer rok tongo, borok baknai. Oro village committee chairman rok norok daityo nawi janjani village ni tlang thangbaidi, tei tamo sanai. Omtwi hai khe no hamari ni o chini Tipra Mothani khomota phaimani chwng hamari lama omtwi khe no agogwi thanglainai. Aboni bagwi norokni jotono chubachu nango. Chwng thansani mari o twi tongkha khe bwskango chwng teibo kaham khlai mannai, teibo hamri tub mannai, Greater Tipraland phaikha hinkhe kai chwng chini yago pura khomota phaimani yagulo chwng jotono khlai mannai hinwi kha khlaio. Bwswk saino jotono ahaino hai kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok mwthakha, jotono no khulumkha. Bolongni mayung kwthwng kasuthani berjak Teliamura bolong tangbedeni sebokrok salthwgwino bolong ganani kami amchaio bolongni mayung kwthwng kamio habwi tong kwchang derarwi tonikha Urpati tonio. Bolongni mayung kwthwng kasuthani beljak Teliamura bolong tang bedekni sebokrok. Salthwgwino bolong ganani kami amchaio bolongni mayung kwthwng kamio habwi tong kwchang derwi tongkha, urpatrwi tongkha. Bolongni mayung kwthwng kamio hap habwi nok huk swbai khurubwi tongkha. Jorao langma sida se ariwi tongbaikha. Thangnai talcharni bisingo khoroknwini langma arikha bolongni mayung kwthwng bai choprojagwi kaduljagwi. Obo haino kok sichamung amchaini lukurokni. Haino hai bolongni mayung kwthwng bai kaduljagwi langma arikha khoroksa. Thwinaini mung Sukumar Debnath, bo khoroksa baniya khlainai nok Teliamura Gilatoli Bagbedo. Thwinai Sukumar Debnath salbrumni hai kwrak salobo baniya ni samung paiwi cycle bai nogo kiphil tongphuru Sipai kami amchaio dolsa mayung kwthwng bai choprojagwi langma arikha. Makdok maksini mayung kwthwng bai choprojakma bai patima thaino langma arikha Sukumar Debnath. Jora kisani bisingono chirik mokro wngwi thanglaibaikha. Patimani thaio thangwi sogwikha Teliamura thana police tei bolong tang bedekni sebok khobwi ADS team. Patima thaini mang kwthwi tisawi saknai nokni mogo horjakha. Saknai nokni koktwma rwgwi sawi mankha, swrang salo postmortemni yagulo mang kwthwi nukhungni borokni yago yapharwi rwjaknai. Aswk kwchang langma achomsa chomani yagulobo Teliamura bolong tang bedekni bwkhaktwi mungsa khuk khengmani nukliya. Patimano tei amchaio tabuk uphla kaphla chalaijak. যে, কালকে রাত্রে যা জানতে পেরেছিলাম, আমার বাড়ি এখানেই বাগবেড়েতে। তো আমি বাড়িতে ছিলাম না যদিও। আজকে সকালবেলা আমি জানতে পেরেছি সুকুমার দেবনাথ নামে একজন লোক উত্তর মারানিতে সবজি ব্যবসা করে। উনি প্রতিদিন দুপুরবেলা যায় এবং সন্ধ্যার সময় ফিরে আসে ওখান থেকে। তা আসার সময় উনি সবজি ব্যবসা শেষ করে ফিরে আসার পথে সাতটা হাতি দেখতে পায় রাস্তার মধ্যে। উনি রাস্তার মধ্যে অন্ধকার রাত্র, আর হাতিগুলি ছিল একেবারে অন্ধকারের মধ্যে, একদম হাতিগুলি সব কালো। এই কালো থাকা হাতি একদম বুঝতে পারেননি উনি এখানে হাতি ছিল বা আছে, জানতে পারেনি। তখন ওনার সামনে পড়ে যায়। ওনার সামনে পড়লে উনি সাইকেল ছিল, বাইসাইকেল, বাইসাইকেলের মধ্যে ওনার ঘরের জন্য কিছু সবজি এবং এখানে শুকনা মাছ পড়ে রয়েছে দেখা যায়, কিছু সবজিও ছিল। ওনাকে টেনে হেঁচড়ে টানে হত্যা করে। হত্যা করে এখানে রক্ত দেখা যায়, ব্লাড এখানে পড়ে রয়েছে, ওনার কাপড় চোপড় এখানে পড়ে রয়েছে। বাইসাইকেল সম্ভবত থানায় নিয়ে গেছে, ফরেস্টার আধিকারিকরা আসছিল, ওনাকে নিয়ে হাসপাতালে মর্গে পাঠায়। প্রায় অনুমান রাত্রে 8টা, 8:30টার দিকে। ওনার নাম জানা গেছে? সুকুমার দেবনাথ। বয়স কিরকম হবে? বয়স 55। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি বাগবের, গিলাতুলি বাগবের। আপনার নাম? উত্তম দেবনাথ। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. ADC o Tipra Motha hapang khamani simi salbrum kwrwngsa kwrwngsa thaya juda juda samung bwtangni bisingtwi lukurokno chubachu rijagwi tongo. Tiprasarok hapangni manthairok to manyano manya, aboni bisingo se sakni thai tongmarok suru se hapangni lama, haiya khe hapangni juda juda samungo khopjakma bai rang mana kok tongwi manya wngmani abo nukjagwino tongo, abo kwtal kok ya. Thanai salo kwbangma nukha omo hai patimungrok. Hasteo tabuk kwrwng kwrwng thai National Highway swnamna bagwi samung khairijagwi tongo. Abo bai kwbangma lukurokni nok huk kaham kaham kwma baikha, thai tongmarok joto bebak lama swnamabo kwlaima bai riwi ma ribaikha. Hapangni lama swnamthani thairok rina naima bai, rina nangma bai rangrok rijakna tongmani, phiyaba aro bo nukjakha, baksa khe kisa misa mano, baksa khe kisa phano maya. Abo haino kaisa patimung kasui phaikha Srangsalo Hejamara Subal Singh amchaio. Kamini lukurok rang mana tongmani manya wngma bai Agartala Khowai lahar kasulaikha. Kaisano sanmung je bill swnamjakmani dakti rina wngthun tei National Highway Company no hai hai hinwi chirikhok laikha. Damsani silai jora kolok romwi lahar kasujakma bai thanglaisu khainai lukurok bo belai no jwngjalo kwlaibaikha. Yagulo patimungni koktwmani thangwi soikha patimung thaio naimwthangrok tei hapangni adongrok. Nainaidi chini mangpili bo bobo hai wnglaikha. National Highway swnamjakma bo lukurok bobo hai khe manthai seplejagwi samung khairijagwi tong. Norok tini oro lahar kasumani tamni bagwi kasukha norok tini? Chwng tini oro chini je chini oro dokan pat nini nok huk thangmani aboni je khotipuron chwng manya, chini NH rok chwngno rang riya, aboni bagwi chini already chini wngko wngjak, budget wngjak, abono tabuk borok chwngno bondo khai rikha. Aboni bagwi chwng tini oro road wngko block khaio. Bwswk nukhung rok tong oro? Chwng ontoto 20 poribar ni bara tongo. Je norok swbaijakmani, sukrupjakmani tabuksa jora rang maya kho? Tabuksa jora chwng kisa misa mankha, abo bai chini sontusto ya. Aboni bagwi chwng reassessment khaikha, reassessment no chini rang already budget wngkha. A budget no tabuk NH rok chwngno rang riya, block khai rikha. Yang Sidai Mohanpur hoite nini Lembuksora obdi borok joto manbaikha. Kintu chini o jaga o chwngno borok riya. Aboni bagwi chwng tini oro norok bai khe sabo oborot khaio. Sabo malai phaikha norok bai? Chwng bai kebo malai phaikha, chini thanani darko sab chwng bai malai phaikha. Bo tabuk December call khai tongo. Bo abono twi kok saimani sao. Aswkno. इसलिए road block किया है। हमारा जो जगह गया, जमीन गया, दुकान गया, घर गया, उसका बिल थोड़ा कम आया और हम लोग दोबारा जी रजिस्ट्रेशन दिया। वो जी registration bill already आ चुका था, एनएच वाला ने आके दोबारा रोक दिया। वो बिल हमारा को चाहिए। जी रजिस्ट्रेशन जितना भी कर रखा, वो हमारा सबको बिल चाहिए। जी रजिस्ट्रेशन वाला जितना नया है, पुराना है, और यहाँ पे 10 जन, 10 आदमी का ऑलरेडी लिस्ट आया हुआ है। ये बिल सब ऑलरेडी बन चुका था, लेकिन दिया ही नहीं, एनएच वाला ने रोक दिया। वो बिल हमारा को जल्दी से जल्दी चाहिए। इसलिए रूट ब्लॉक किया है आप लोग? हाँ, हाँ, हाँ सर, इसलिए हम लोग आज रूट ब्लॉक किया। आपका नाम? मेरा नाम अजीत देवर्मा है। गाँव? हाँ जी। गाँव सुबल सिंह का है, हम सुबल सिंह का रहने वाला है। Kok rwi chwng Bo koi din ni pore rohornai sir, chwngno hati chwng kok habo si. Tipper gari, dozer gari jodi no borok mani ya, jekono gari attack khlainai. Jekono ekta gari, mudi gari hin kori chini. Tipper gari tamo. O je mudi gari hin kori chini. Chwng borok no phan chwng off khai ton gra nai. O samung ni kam o je gari phutan jana bongno chwng bondo khai tin nai. Mas mani ya borok. Mas ya chwngno hati mas. Sir, chwng mas kagoj potro thik nangkhe mas nangnai kok ya, datin manthanai. Kwtal abo to assessment khai nangani tar kisa samai nangnai abo. Kwtal rok khe samai nangnai. Ar je kwcham tong hangkai datin manthanai. Dopan sir, kagoj no hanani wngthok ta kwtal. Jotoni kagoj jodi jaga thang tong hangkhe obossoi mannai. Thangjak maya rok bo tong kho. Thangjak maya rok bo mannai, je thangwi kagoj dojak borok bo mannai, bas paikha wngkha na bwle. Acha sir, koi din rok nangno apni kisa? Norok joto taratari khai joto taratari swngnai. Chini khe complete kam chwng joto office o abo chwng nainai sakha bwle, chwng nainai sakha taratari jodi kam tongo chini le ta amni songsi kam bwle. Aw chini samono chwng tabuk nainai sakha na bwle. Norok koi din bising khobor manai bas paikha. Bobo gorib borok. Yakar khe lama to jana twi ya, chwk to jana hanai nong. Nai sir, chwng onek gorib. Chwng banchina lama kung kot kwrwi nokha. Sudu kok rima bai simo to rima bai simo to man thang ya bwle. Man thang ya. Tam khaini sadi. Karon ta kagoj potro romni saksin mana nangnai chwng. Abo kagoj potro mana nangnai. Saksin mana nangnai chwng. Abo suda ang simi ya. Oro sara chini joto ni borok nino obo hai khe rang jotono minus wngwi thangbaikha. O rang minus wngwi thangmani bagwi chwng tini DM office o thangwi chwng reassessment khaikha. O reassessment o tini borok bill bo pass khaikha chini oroni je tosil hoite chini PWD hoite borok abono ongko khai recover khai rohorkha. Rohormani yagulo tabuk NH tai chini DM office hoite a kagoj khaiya chwngno manano hinwi simi sai tongo. Ba norok kisa lernai, obo hai wngnai, amtwi mang chwngno sawi tongo. Chwng bar bar laisi tongo. Phiya chwng tabuk o nok tangnani bagwi chini o rang. 8-9 mas wng thangkha. Hingke chwng samung bole choli tongo, running khai tongo. Hingke chwng asaya. Asaya bagwi chwng obo hai samung khaijak. Nok to SDM office rogo tam khe saya ba. Je dino sibir khaibo amni bo tong le, wngkha tosilo. Aphuru to chwng complain khaikha ble amni bo tongo. Bo jaga, bo jaga. O Hejamara tosilo. Hejamara tosilo. Aphuru amni bo tong le. Bo khe to, o, jani jani bo khaimani hino. Jani jani chwng complain khaiya. Aboni 4-5 mas swkang no readjustment rijak chwng. Aboni bill chwngno rina wngthok. 2020 no ri. Thang brum brum no nongni riwani, nongni riwani hinwi samang samang. Chwng bwswk lai soka. A tosilo tam khaikha, sabni bwswk loss wngkha, sabni tam wngkha, hisab khai tlang khaikha. Hingkhe ang pore norok to jogajog khailaikha, norok tam maya abo chwngno sana nang ble. Chwng maya khoroknwi sana nang ble, hingkhe se chwng. Aphuru no amni no sakha ble chwng maya kho, o bai ko khusi wngya chwng, tei chwngno nok thangkha. Tosilo bo rikha, aphuru rikha ble amni. Rikha, riwi already bill o jona list phaikha. Kwbangma borok bo tongo. Borok bo, teibo borok bo rijak phaiya. Je maya rok, jodi kagoj so jaga tongkha khlai, mannai obosoi mane ta maya nai. Bujikha? যে আজকে এখানে রোডটা ব্লক হচ্ছে, কেন ব্লক হচ্ছে এখানে? এখানে রোড ব্লক করছে, তারা জায়গা পড়ছে, জায়গা টাকা পাইছে না। আর তো জোরে বলেন। জায়গা টাকা পাইছে না, এই কারণে আমরা জানি, এই কারণে রাস্তা বন্ধ করছে। আমরা তো গাড়ি নিয়ে এসেছি। এই কারণে আমরা এখানে আটকে গেছি আজকে। অনেক দেরি হয়েছে, প্রায় 1 ঘন্টা 1.5 ঘন্টা হয়ে গেছে আমরা দাঁড়িয়ে রয়েছি এই জায়গাতে। আপনি কই যাইতেছিলেন? আমি কই যেতাম। কই? 2 ঘন্টা ধরে রোড ব্লক। 1-1.5 ঘন্টা হবে। 1-1.5 ঘন্টা হবে। এখনো পর্যন্ত কেউ আইছে এখানে? এখনো পর্যন্ত কেউ আসে নাই, তো তারা পুলিশ এসে থানার থেকে আর কেউ আসে নাই। এই জায়গাটার নাম? এখানে সুবল সিং। সুবল সিং। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Tipra Mothani naharmung thwngmung thwngna simiya, borokno chubachu rwna se Bubagrani naharmung, sakha Tipra Mothani adong Biswajit Koloi. Tipra Mothani naharmung thwngmung thwngna simiya, borokno chubachu rwna se Bubagrani naharmung, sakha Tipra Mothani adong Biswajit Koloi. Chubamungni bisingtwi yakungmo phunugwi rikha tini srang salo Tipra Mothani adongrok. Thangwi chubawi kha Riyang hodani lukurokno. Notun Malbasa salthang Kolachhori-o chubawi kha khung sara nukhungno mairung tei masing moli ri kutungrok bagmon bisingtwi. Chubamung rijak kha Takarjala constituency Tipra Mothani saktharma bai. Bwskangni salobo omo hai kheno chubamung rijaknai hwnwi kok sakha Tipra Mothani adong. Tarik, omo Notun Bazar Malbasa area kwlaio, chini West Kalajhari, o jaga chini Riyang, chini borok Bru resettlement, o jaga kwlaikha. Oro 141 families tongo, baksa jaga o phaibai kho, borok phai tongo. Tei chwng chini tini Takarjala constituency ni chini leader rok jotono tongo, chini borok gwnang Khatung Debbarma, chini state secretary, chini takhuk Suraj Debbarma, YTF ni general secretary, tei chini YTF ni block president takhuk Bijesh, tei chini Jampuijala panchayat ni VC ni chairman, tei chini Biswanath, tei joto oro leader rok tongpaio, chwng jotono mililaiwi tini chwng o jaga o prai 100 families abono chwng tini ri kisa baklaikha, mairung baklaikha kisa, tei juta rok je chwng mansak chini Bubagrani dasikmung norok jotono sio, o je Bru resettlement wngmani karon, oboni main je rule khainai khe chini Bubagra, o 30-35 bosor tongkha borok Tripura rajyo o, phiya ba ayang Kanchanpur rogo borok age tongmani. Phiya tabuk borokno kwbangma jaga o part part khaiwi, o part khai rijak kha, borokno permanent settlement ni bagwi je rijak kha, omo chini Bubagrani dagimung bono sao, norok borokno chubai di, borokno chuba kha hwnkhe samung kaham khai wngnai chini mothani, chwng bono sao, chwng borokno chwng sudu politics simi khaya, chini chubanani omo belai important, aboni bagwi chwng chini o jagani madam doliyo bo chwng kok salaikha. Tei chwng omo paibo chini Gondasora takhuk Rajesh kok salaijak, chwng ayang bo thangwi tongo, ayang bo chwng je maha chwng chubai lainai omo chwngno, tei agami dino chwng teibo asa khaio. Tei joto borokno koinai, jara tini chubanai muchungnai tongnai rok, chwng next time o phai chwng chubalai phinai, borokno bo ang koinai jara chubanai muchungnai tongnai rok, chwng bai contact khaimano no direct bo phai oro phaimano. Thank you. Kaitorni hao borok habanta manglak, borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino subama tongkhe Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yago sunairok Kaitorni hao borokni banta tong. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yago sunairok Kaitorni hao borokni banta tongo, borokni tongthai tongo. Borokni sokat bo tongo. Borokni tongthai tongo. Borokni sokat bo tongo. Buino subama tongkhe Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. O borokni banta tongo. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yago sunairok Kaitorni hao borokni banta tongo. Haino hai belaino warajaknai mangpili kasui phaikha Bishalgarh RD block ni bising khopjak Golaghati Bidhan Sabha Kanchanmala Gram Panchayat amchaini Malmata Hamkrai Tangbaidini sak hamnago. Haino hai belaino warajaknai mangpili kasui phaikha Bishalgarh RD block ni bising khopjak Golaghati Bidhan Sabha Kanchanmala Gram Panchayat amchaini Malmata Hamkrai Tangbaidini sak hamnago. Nukjakha tini swrang salo diboni damchi hai tamwi thang phano tala warijak habano. Saimankha phungni simino malmatani bagwi bithi nahana phai tala warijak nugwi nasinglai tong phano yak bukcha kiphilwi thangna nangkha lukurok. Koktwma thumni bisingtwi teibo saimankha malmata sak hamnago je sak nangnai tongo salbrumno phaiya. Aswk simi ya amchaini lukurok kubuni thaini rang riwi se bithirok barairok sak nainani bagwi ma tubuo tei sak nainani ma tubuo hinwi bo saimankha. Teibo saimankha sak hamnago tongnai tei khoroksa bwrwi sebok khlainai bo lelawi habanogo se phaiya nogono tongwi tongo hinwi. কই আসলে ভাই? বাজারো, পঞ্চায়েত। ও, কি লেগে আসলে? পশু হসপিটাল। এটা তো বন্ধ দেখলাম। হ্যাঁ, বন্ধ। কয়টার সময় আইছো? 10টা। তো, এখানে ডাক্তার আসেনি? না, বন্ধ তো আছে, কয়েকদিন ধরে বন্ধ। এমনি ডাক্তার আয়নি প্রায় সময়? মাঝে মাঝে আয়। ও, মানে প্রত্যেক দিন আয় না? না। আজকে কি আয়া দেখছো একবারই বন্ধ? একবারে বন্ধ। এখন তো 11টার উপরে বাজে। 11টার উপরে। তো কোন হসপিটাল এটা? কোন জায়গার হসপিটালটা? কাঞ্চনমালা পঞ্চায়েত হসপিটাল। পঞ্চায়েতের পাশে? হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। তো, তোমরা কি চাও এখন? আমরা তো পশু হসপিটালের আয়োজনের সাহায্য লেগে। আচ্ছা, মানে এটা যাতে সবসময় খুলে, এটাই তো চাও? হ্যাঁ। তোমার বাড়ি কোন জায়গাতে? কাঞ্চনমালা। তোমার নাম? আমার নাম জন্টু পাল। Trinamool Congress swrang salo Kaichiba Samroti Astabon ni simi Governor House jora kaisa kuthumung panda songchakha. Trinamool Congress rangchakno kaisibo sanmung twi Astaboli simi Governor House jora kaisa kuthum panda songsakha. Asalo kerong raidano twi tei rwngnokno private khaimano twi kok sawi khwnarikha. Koktwma thumnairokno TMC ni convener Soulmik sakha, hasteo mungsa kerong raida kwrwi, rwngnokno bo private khlaikha, abo bai cherokni thinang mwnak hinwi sakha. Sikla siklirok samung hung manya khobwi kubuni jwngjalno twi kok sawi khwnarikha. পূর্ব ঘোষিত অনুযায়ী গত এক মাস আগেই আমরা ঘোষণা করেছিলাম রাজ্যের সামগ্রিক সমস্যা নিয়ে, বিশেষ করে রাজ্যে যে দুর্বৃত্তায়ন চলছে এবং যেটা ভারতবর্ষের আর কোথাও আমরা দেখতে পাইনি, যেখানে অগণতান্ত্রিকভাবে একের পর এক রাজ্যের বিরোধী দলের নেতৃত্ব, বিরোধী দলের কর্মী, এমনকি সাধারণ খেটে খাওয়া মানুষ থেকে বুদ্ধিজীবী, কোনো অংশের মানুষ পার পায়নি। একের পর এক দুর্বৃত্তায়ন শাসক দল বিজেপির পক্ষ থেকে যেভাবে রাজ্যে চলছে, একটা অরাজক অবস্থা, জঙ্গলের রাজত্ব কায়েম হয়েছে, বর্বরতার চরম শিখরে পৌঁছেছে। সেই আইন শৃঙ্খলার চরম অবনতি, রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা সম্পূর্ণ ভেঙে পড়েছে। রাজ্যের যাতে ভবিষ্যৎ প্রজন্মের ভবিষ্যৎ, ছাত্রছাত্রীদের আজকে কোনো ভবিষ্যৎ নেই। রাজ্যের এই অব্যবস্থা শিক্ষাক্ষেত্রে, স্বাস্থ্য পরিষেবার ক্ষেত্রে শূন্যের কোঠায়, যেখানে মানুষ স্বাস্থ্য পরিষেবা পাচ্ছে না। রাজ্যে এই ক্ষমতায় আসার আগে ভারতীয় জনতা পার্টি একের পর এক প্রতিশ্রুতি রেখেছিল, যে প্রতিশ্রুতিতে আমরা দেখেছি এই রাজ্যে বেকারদের জন্য প্রতিশ্রুতি রেখেও কোনো প্রতিশ্রুতি পালন করা হয়নি, শূন্যপদ পূরণ হয়নি, সব ধরনের নিয়োগ বন্ধ হয়ে আছে এবং নিয়োগ যেটাই বা সামান্য হয়েছে। আপনারা দেখেছেন যে টিএসআর এর নিয়োগ নিয়ে কি ধরনের ঘটনা সংঘটিত হয়েছে সারা রাজ্যে। সারা রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত কার্যালয় পুড়িয়ে দিয়েছে ভারতীয় জনতা পার্টির কর্মী সমর্থকরা। এমনকি ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বরাও তারা পালিয়ে বেড়াচ্ছে, এখনো তারা এলাকা এলাকায় যেতে পারছে না। এমন চরম দুর্নীতি নিয়োগের ক্ষেত্রে। কর্মচারীদের প্রতিশ্রুতি ছিল সপ্তম বেতন কমিশন দেবে, সপ্তম বেতন কমিশন তো দূরের কথা, 28% ডিএ এখনো কর্মচারীরা পাবে ত্রিপুরা রাজ্যে। দেখা হচ্ছে না কর্মচারীদের স্বার্থ। শ্রমিকদের রেগার মজুরি দ্বিগুণ করার প্রতিশ্রুতি ছিল, রেগার মজুরি 1 টাকাও বাড়েনি। আপনারা দেখ Tinini Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma ani aboni joya wira twi srang jati.